Buenas noches, mi nombre es Jorge Samael. Bienvenidos a un capítulo más de tu segmento favorito, donde la llama no puede apagarse. Esto es La Fogata, donde puedes encontrar las mejores historias de terror, historias urbanas, fábulas, anécdotas y casos paranormales en el cual tú puedes ser el próximo protagonista. Esto es La Fogata. Bienvenido seas. ¿Qué tal amigos? Como decía Kerr, presentación oscura, bienvenidos sean a un capítulo número 6 de este tercer, cuarto, quinto, sexto episodio de esta noche oscura, fría, pero a la vez cálida, con este pequeño recipiente que hace arder el fuego y trata de emanar esa luz que no puede parecer una luz divina, sino más bien una luz inmortal que crece a través de los ojos siniestros. Mi nombre es George Jorge Samael. Bienvenido a una nueva historia de terror llamada Kayla y Abigail. Empecemos. Érase una vez una niña de ojos dorados y cabellos cobrizos. Érase una vez una niña de 13 años, tan inocente como malditos. Érase una vez una niña de risa musical. Sí. Y pasos de bailarina, con amor por los animales y los libros, pura tras sus dos coletas y grandes gafas. Érase una vez una niña llamada Abigail. Era una niña de ojos húmedos y cabellos desgreñados. Érase una vez una niña sin edad, eterna y efímera. Érase una vez una niña que no era niña, sino un alma en pena al descubierto, rota tras su pijama, harapiento y piel amoratada. Érase una vez Kayla. Érase una vez una niña dividida en dos. Una noche érase una vez una niña viva y muerta. Sí. Buena y mala, inocente y culpable. Érase una vez Kayla y Abigail. Abigail y Kayla, distintas antes de esa noche, una misma entidad después. Érase una vez yo, que no sé quién soy o qué soy, que no sé nada y nada recuerdo, solo salvo a esa noche. La noche de todos los santos, la noche de difuntos, de la difunta Abigail, de la recién nacida Kayla. Y escuchen mi historia, niños, díganme qué opinan.
En mi mente todo son nieblas y lagunas. No hay recuerdos claros de quién fue o qué hizo Abigail antes de aquella noche. Y abandoné su búsqueda hace mucho tiempo. He de conformarme con lo que de momento era sin duda su última noche, la noche de los difuntos, que tantas veces he revivido en mi cabeza que soy capaz de resucitarla en memoria, aunque todavía pienso que hay detalles que se me escapan. Lo primero que recuerdo en aquella mañana fue cuando abrí los ojos. Estaba encogida en cama, rodeando con los brazos a las rodillas contra el pecho. Tenía frío. Al despertarme me envolví en las mantas aún más, pero ya no pude volver a conciliar el sueño. Así que me levanté, me envolví en una bata rosa calentita y bajé a desayunar. Mi madre me recibió con una sonrisa y me sirvió las tostadas de prisa, pues pronto se iría al trabajo. Se había recogido el pelo rubio en un moño en lo alto de la cabeza, y solo el flequillo impecablemente recto y dos mechones cuidadosamente idénticos envolvían su cara. Mi madre era así, muy metadora, y una gran perfección la encubría en sus cualidades, por lo que sabía que al acabar mis tostadas ella seguiría en casa, haciéndome la cama. Sí, esa cama. Terminaría así unos minutos después y saldría por la puerta, justo cuando yo en la cocina abriría la nevera para coger la leche y prepararme los cereales. Y así fue. Al terminar mi desayuno coloqué la taza en el fregadero y subí a mi cuarto a vestirme. Me puse unos vaqueros largos, azules y una camiseta de algodón blanca, con las mangas largas y rosas. Lo recuerdo perfectamente. Me cepillé el pelo mientras intentaba inútilmente mantener mi flequillo recto de igual forma que mi madre, cosa que no pude conseguir. Al darme por vencida salí del baño y al no tener escuela estuve leyendo un libro. No recuerdo su título hasta que mi padre llegó a casa. Me saludó con un beso y salió de casa de nuevo, a la tienda, a comprar espaguetis para la comida. Fue así cuando esperé, todavía con el libro en las manos. Sí, en mis manos estaban húmedas, tenebrosas, muy nerviosas, a que volviese, pero al ver que tardaba más de lo normal regresé a la lectura. Aún tuvieron que pasar casi 10 minutos más antes para que se abriese la puerta y mi padre, algo pálido, entrase precipitadamente y cerrase la puerta en sus espaldas. Extrañada por su comportamiento, le pregunté qué había sucedido. Él me respondió que había creído que un hombre le seguía, un hombre alto de pelo negro, que le resultaba muy perturbador. Al ver mi expresión, al ver aquella expresión, no pude hacer nada más. Se recuperó deprisa y le restó poca importancia a lo sucedido. Muy poca importancia.
Al ver mi expresión, se recuperó deprisa y le restó, como decía anteriormente, nada de importancia, alegando que solo habían sido las imaginaciones suyas. Asentí todavía inquietas y él entró a la cocina para preparar la pasta. Una media hora después mi madre regresó. Se había deshecho el moño y el cabello rubio le caía por la espalda. Ella también estaba pálida, fue lo primero que noté. Comentó que un cliente muy insistente había armado un alboroto en su consulta. Mi madre trabajaba en una agencia matrimonial y la había acusado de arruinar su relación, insultándola y amenazándola hasta que los guardias de seguridad la sacaron a rastras. Sin embargo, ella todavía seguía intranquila, pues aunque era común encontrarse con esas personas nerviosas o desequilibradas en su trabajo, jamás había visto a ese hombre. Jamás. Tan alto, con esa mata de pelo negro y esa apariencia perturbadora. Mi padre y yo nos miramos, pero no dijimos nada. El miedo ya se había instalado en mi corazón, y mientras comíamos, le dije que no quería salir a pedir esa tarde, aunque se fuese una fiesta. No intentaron convencerme de lo contrario, cosa que me sorprendió, pues significaba que ellos mismos estaban tan asustados como yo. Pasó la tarde en un suspiro. Mi madre estuvo repasando cuentas del trabajo de su ordenador de la casa, quizá buscando a aquel hombre. Mi padre y yo jugamos a las cartas y atendimos a los niños que llamaron a nuestra puerta, añadiendo un puñado más de caramelo a sus bolsas. Al caer la noche cenamos en silencio. Los espaguetis sobrantes del mediodía, sin hablar, habíamos decidido que si superábamos aquel día, no más percances podríamos tener. Nada más. El incidente del hombre alto y moreno quedaría atrás, por lo que nos acostamos lo más deprisa posible, deseosos de olvidar lo ocurrido. En la cama de nuevo no podía concentrarme en mi libro, aunque me mostraba reacio al apagar la luz. No me consideraba asustadiza y era bien consciente de que el misterioso hombre no aparecería debajo de la cama o dentro del armario para cogerme en cuanto quedase oscura. De hecho, lo más seguro es que fuese una coincidencia, pues en la vaga descripción de mis padres cabría la mayor parte de los hombres de la ciudad. Era más que probable que no fuese el mismo hombre. Sin embargo, podía sacudirme de encima el hecho de que yo era la única persona que no lo había visto, que yo era la que quedaba y que nos debíamos encontrar antes que el día terminase. Y si a mi padre solo le había seguido y a mi madre la había amenazado, continuaba así, ¿qué me haría a mí? No pienses en eso, me pregunté. Son tonteras. Estaba siendo una ridícula, así que antes de que mi imaginación pudiese volar más, apagué esa luz y me tumbé, obligándome a mí misma a cerrar los ojos y a dormir. Tardé demasiado en conciliar ese sueño, pero al final lo logré. Fue así cuando flotaba entre brumas, nieblas y espesas nubes grises. No podía caer en el sueño, no podía volver a la realidad. Me encontraba presa de la semi-inconsciencia. Poco a poco fui sintiendo cómo me inclinaba más por la vigilia, al percibir la almohada bajo mi cabeza y mi cuerpo, entre el colchón y las mantas. También noté uno de mis brazos preso bajo mi peso y el otro sobre la almohada, cerca de mi rostro, ya que sentía en el dorso de la mano mi aliento cálido y húmedo. A pesar de esto, todavía no había despertado del todo y no lograba entender qué me había apartado del sueño
en el que estaba sumisa. Cayó la primera gota sobre mi rostro. Aterrizó en mi sien izquierda. La sentí deslizarse en mi cara trazando el contorno de mi rostro hasta que sin detenerse en mi mejilla. Había goteras, sin embargo no parecía que estuviese lloviendo. No se oía nada. Espera, sí se oía, pero no era el sonido susurrante de las gotas de agua. Era más, era como una respiración. Otra gota más, justo al lado de las anteriores, escurrió por mi cara, bordeando mi nariz y acariciando mi labio superior, para morir en la comisura de mi boca. Noté su sabor salado, metálico, caliente. Sangre, sangre recién manada de un cuerpo. Antes de poder asustarme, el colchón de mi cama tembló. Alguien acababa de sentarse a mi lado. Antes de poder percatarme de lo que hacía, regresé de golpe a la más cruda realidad y abrí los ojos. Lo primero que vi fue la puerta de mi cuarto abierta, la luz del pasillo encendida, un cuerpo apoyando en el marco. Se había deslizado hasta el suelo, pero pude reconocerlo. Era mi madre y la habían decapitado. De su cuello se lesionaba manabra de sangre, a borbotones, como una tétrica fuente. Sus manos flácidas y blancas, moreteadas de rojo, todavía estaban extendidas hacia mi cama. En un intento fallido de alcanzarme, de protegerme, fue lo último que vi con una claridad, antes que las lágrimas nublaran mi visión. Una violenta inclinación del colchón de mi cama logró que apartara los ojos del cadáver mutilado de mi madre, para volverlos hacia su asesino. Una figura alta se recortaba contra el rectángulo de la luz del pasillo. Su rostro amenazador parecía esculpido en mármol, frío y blanco, y por su mejilla corría la sangre. Sus ojos negros, sin embargo, ardían con la luz y la furia de la ira de las más salvajes e indescriptibles que solo podían acunar los verdaderos perturbados. Su cabello negro se había pegado a su cuello y frente, dejando caer gruesas gotas rojas sobre su rostro. Su ropa estaba sucia, rota y desaliñada, empapada en sangre de una manera tan devastadora que no puedo seguir negando el hecho de que no pertenecía toda a mi madre. Mi padre no la había dejado de levantarse. Si temiese que algún desconocido se hubiese colado en la casa, mi madre logró llegar a la puerta de mi habitación. ¿Habría podido él salir de la suya? Me fijé en sus manos y el hilo de mis pensamientos. El ritmo de mis latidos y el compás de mi respiración se interrumpieron brutalmente. El brazo izquierdo le colgaban en un costado, como mano empuñada un gran cuchillo cubierto en su totalidad por la sangre negra y espesa. La otra estaba asada sobre su cabeza y sobre la mía aferrada con fuerza a la cabeza seleccionada de mi madre. Con el cuello apoyado en la palma de la sangre, le resbalaba por su muñeca y su brazo. Solo unas gotas desviaban su rumbo y aterrizaban sobre mí. Mi madre aún tenía los ojos abiertos, de par en par y la boca desencajada. Chillé con fuerza, muy fuerte. No se imaginan cuánto. Él soltó la cabeza y se lanzó sobre mi cuchillo en lo alto. Mientras yo intentaba saltar de la cama por el lado contrario, me arrastraba por el colchón, intentando zafarme de las mantas. Del miedo de sus sucias y asquerosas manos, me aferré al borde de la cama con ambas manos y logré incorporarme. Antes de que pudiese salir,
Sin embargo, un inmenso dolor me atravesó la pierna. Giré la cabeza, me agarraba el tobillo, me había clavado la hoja en el muslo. Intenté desesperadamente escapar, pero ya muy tarde. Me arrancó el cuchillo de la pierna y el dolor me hizo gritar muy fuertemente. Trepó sobre mí y me aferró los hombros, tirándome contra la pared. Me golpeé la cabeza con fuerza y mareada caí al suelo, mientras con la vista nublada y un dolor latiéndome tras la frente, le vi gatear sobre la cama y bajarse, poniéndose de pies a mi lado. Me miró unos segundos que podría haber aprovechado para huir y el dolor no hubiese inundado mi cerebro hasta el punto de hacerme luchar desesperadamente por mantener la conciencia. Si iba a matarme, no cerraría los ojos. Sin embargo, no me clavó el cuchillo, sino que se arrodilló ante mí y con un movimiento brusco me aferró por el pijama y me atrajo con fuerza hasta él, con sus labios sobre mi oreja, mi cuerpo contra el suyo y sus brazos envolviéndome susurró: lo siento mucho, Kayla. Sabes que tengo que hacerlo. Debo callar las voces. Debo hacer que te quedes conmigo. Kayla, ellos ya están muertos. Ya no podrás irte con ellos. Te quedarás a mi lado. Para siempre. Ya no huyas de mí. Sentí la punta sobre mi espalda. Intenté hablar inteligentemente. Intenté decirle mi nombre, que no era Kayla, sino Abigail. Pero las palabras no salían de mi boca. Duerme, Kayla. Duérmete. Y todo terminará. Reuní todo el aliento que quedaba en mi cuerpo. Toda la fuerza, todo el miedo, toda la tristeza. Y la eché fuera con un grito brutal que logró que doliese la garganta. Pero se detuvo bruscamente. Ahora estallaba un dolor rojo y negro, punzante, ardiente en mi cabeza. Me había clavado el cuchillo en la nuca. El dolor fue indescriptible, agudo, terriblemente intenso. Durante unos segundos eternos, después cayó la oscuridad, cayó el frío, cayó la muerte. Morí. Me mató. Ahí murió Abigail. Ahí nació Kayla. No sé en quién pensaba él cuando me mató. No sé quién era antes, pero sí sé quién es ahora. Ahora yo soy Kayla y soy Abigail. Y desde esa noche vago por esta casa y por todas. Y hablo con muchos otros niños. Abigail les cuenta mi historia y les aprecia y les desea lo mejor. Pero después Kayla arremete contra ellos y les mata, y Abigail llora. Quizá mis pasos hoy terminen en tu casa, en la puerta de tu habitación. Si es así, conocerás mi historia mejor que en este relato. Abigail te la enseñará y Kayla hará que la vivas. Los veré esta noche, niños
Ustedes nos verán a nosotras. Me reconocerás enseguida. Ya verás. Todavía esas 3 gotas de mi sien izquierda cubren mi rostro, como las 3 patas temblorosas de una esquelética araña posada en mi frente. Adiós. Abigail los quiere y Gayla los odia. Bueno amigos, espero que hayan disfrutado esta cruenta historia, muy reconocida por los pactos tenebrosos del silencio y del misterio, del más allá y de lo desconocido. Espero que haya tenido un buen relato en esta historia llamada Abigail y Gayla. Mi nombre es Joel Samael y espero que le haya gustado mucho esta historia en este capítulo número 6. No se olviden de suscribirse a este canal, activar la campana de notificaciones para la subida de un próximo capítulo, de una nueva noche, quizás más cálida que la del capítulo de hoy, o más tormentosa que nunca hayas presenciado. Nos vemos.